Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm pul djuai mơnuih Dêga ta hmâo kơ tơlơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kơ tơlơi čŏk hia. Laih rŭng răng amăng tơlơi hơdip tơlơi ngă hmua mơdê lŏn ala abih kơ Yuan mă. Yua anŭn tơlơi Yuan mă lĕ ană Jrai pê ta yua ƀu thâo hmâo tơlơi pơmĭn sa ai sa pran sa jua ôh. Yua anŭn anai ƀing thông tin báo chí arăng tui dlăng tui duah tơña tơ ñu lĕ ñu hiăp kăn tŭm lŭm lĕ mơ̆. Yua kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu thâo ôh kơ tơlơi arăng mă lŏn ala. Ñu kăn thâo krăn lĕ Yuan kơ mă lŏn ala ñu tăp năng kơnuk kơna hă, ƀôdah ană ƀuôn sang đôč. Yua anŭn rai anai lĕ pô plơi anai gah anih kơ Dak Lak, gah hmâo tơlơi mă lŏn ala tơ gơ̆ mơdŭm hekta. Laih anŭn mă lŏn lĕ lŏn kơnuk kơna, kơnơ̆ng hmâo hră đôč tui ngă. Pơ lŏn ta pô lĕ kiăng hmâo hră kah tui ngă hiư̆m pă. Anŭn đưm đă ră hlâo rơnŭk Yuan ka trŭn ôh pơ ta, hiư̆m pă lĕ. Ta hmâo hră mơar rơnŭk anai mơ̆, ta dlê ta ơi yă ta tơm ta ngă mơ̆ng đưm dih. Samơ̆ truh ñu trŭn dih hiư̆m pă. Tơdah hmua ih ƀu hmâo hră mơar ôh, ñu lĕ lŏn ñu yơh, hmua ñu yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn tơkăl mơ̆ ta lăng met wa. Yua anŭn anai ană ƀuôn sang ta lu mơnuih, lu kwar, lu tring. Luč lŏn rơngiă ala. Anai ană ƀuôn sang ta hă anai lĕ tŭ ƀu thâo ngă, ƀu thâo hiăp, ôh hiăp tăp năng ƀu kăn tŭm lŭm lĕ, hiăp lĕ Yuan kăn tŭm lĕ Yuan lĕ mơ̆. Yua anŭn yơh ta hmâo rơngiă lŏn. Pơ ñu pla anai kơ keo ñu. Lĕ kơ keo ñu tlông ta anai trôm hĭ ñu lĕ tơ phá tài sản của nhà nước. Ñu mă anai krư̆. Anŭn ñu lĕ, ƀuh yơh. Anŭn anai mông anai hlâo kơ mơi kiăng mơdah abih bang, biă mă mơguah mơdah, anŭn kơ khăp pap abih bang met wa ană ƀuôn sang. Jing mơ̆ năm anai mơi hmâo mơdah mơguah ƀu hmâo ôh, yua kơ tăk hrơi anai lĕ jing lăp hrơi tơjuh. Đuaĭ hyu kơ pô ih dih, lĕ dơ̆ng ngui pơdih ngui pơneh. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah biă mông anai, tơlơi video ană ƀuôn sang Dêga sem lăng met wa. Khi nào mà tiếp xúc, có cái tiếp xúc đại biểu hội đồng á, thì mình nên có cái ý kiến với hội đồng. Còn không thì mình phải làm đơn tố cáo. Phải làm đơn tố cáo. Các anh có biết viết không? Biết chữ không? Không biết chữ, em đâu có đi học đâu. Không đi học, không biết chữ à? Cái này chính quyền, tôi đề nghị chính quyền tỉnh Đắk Lắk là phải có cái biện pháp triệt để này, để cho người ta là an tâm người ta sản xuất này. Đất là không có rừng, phải không? Không có rừng, phải không anh? Đất trắng. Anh vào phát dọn rồi anh trồng, đúng không? Có ai ở đấy bị chặt phá nữa không? Cho tôi phỏng vấn đoàn nữa. Hả? Của em bị nhổ nhiều không? Nhổ hết. Có, cũng có người chừng giống như con đen ngồi đó coi chừng, có sợ mấy người đó vô, chú rể vô coi á. Rồi họ cho mấy đứa nó tự nhổ hết, nhổ xong thì họ thấy anh kia giống như người quen bên trong buôn á. Rồi họ đi về luôn. Đi về luôn. Ừ, còn một đám cũng được 30 cây thôi. À, nhổ 30 cây. À, chưa kịp nhổ. Họ thấy mình là họ về. À, tức là họ kiểu họ nhổ lén lút nhưng họ vẫn sợ mình phải không? À, rồi, rồi. Thế em bị nhổ mấy lần rồi? Từ khi con làm giấy bên này thì chỗ con làm được hơn 10 năm rồi. 10 năm rồi. Chỗ của con thì cây điều chẳng có cây nào luôn. Không có cây nào luôn. Không, năm nào họ cũng nhổ hết. Năm nào cũng nhổ hết. Bữa trước thì lúc con lên dọn á, thì hoa màu năm nay á, họ bảo là không cho làm, làm giấy mới cho làm. Làm giấy? Ừ. Làm giấy gì em biết không? Cháu biết không? Con không biết nữa. Nó cứ cho con coi giấy đó đâu, còn cứ cho con ký xong là có đòi chỗ 18 giống như bên cũng trong buôn này họ cho ký xong, xong thì làm họ thu lại, thu lại cho mấy đứa bên ông bảo vệ nó làm. À, tức là thế này. Tức là có một số đất của mình, nhưng họ thu lại, họ cho bảo vệ làm. Mất nhiều không? Nhiều chứ bên cầu gì hả? Thế giờ người nào làm đó? Bảo vệ á? Bảo vệ hả? Có biết ông nào bảo vệ làm đó không? Tùng. Tùng. Hiếu, rồi. Rồi trồng gì nữa hả? Nhiều chứ. Thế giờ họ trồng gì đó? Trồng trà, trồng cà phê. Tiêu. À. Còn đó con coi hết rồi. Mà đất là đất của mình. Dạ. Toàn phát dọn. Bảo vệ họ làm không à? À, mấy ông bảo vệ, giờ mấy ông bảo vệ công ty làm không? Biết thế con. À, của chị bị nhổ nhiều không? Cả mẹ. À, cho tôi phỏng vấn chị đấy, cả mẹ cả con nhổ hết à? Nhổ nhiều không chị? Nhiều, năm nào cũng nhổ, miết, không sót một cây thì hai cây thì năm sau họ lại qua nhổ tiếp. Nhổ không có giấy tờ gì cả. À. 2001. Đưm mơ̆ng đưm tih yơh, lŏn anai kơčŏng 2001 yơh, lŏn anai truh anai. Ƀu hmâo pô hlơi truh ră anai ñu nao puč yơh. Một bên là người Kinh chắc có tiền đưa cho nó là, nhưng một bên đó người Kinh vẫn còn. Người Kinh chị có biết ai đó không? Có biết tên ai không? Nhưng mà hiện tại là người Kinh trồng cái gì trên đó? Yuan sua lŏn pô, pô kăn thâo anăn kơ lŏn pô yơh. Mình rồi. Mình bán lại cho họ rồi hả? Nhưng mà chị có biết người Kinh họ trồng cái gì trên đó không? Trồng điều. Trồng gì nữa? À, còn họ trồng điều thì được, nhưng mình trồng điều là họ nhổ, họ phá hết. Họ dùng tay họ nhổ hay là dùng dao chặt? Dao có, tay có. À. Rồi, kính thưa bà con cộng đồng, đây là buôn Ia Văm B. Thôn 4. Ừ. Thôn 4, xã Ea Kiết. Ừ. Nhà em bị nhổ nhiều điều không? Nhiều hả? Đất của nhà em ở chỗ nào? Đoàn người Đia hả? Đoàn người Đia. Gần đất ai đó? Thành nào, gần đất ông Hiệp đó hả? Ông Hiệp làm gì? À, cà phê điều tiêu. Mà đất của nhà mình trồng cây gì xuống thì bị nhổ. Mấy cây cháu này họ xẻ ra hả? Của em bị nhổ lâu chưa? 3 năm rồi hả? Thế giờ đất đó mình có làm không? Mình đang làm cái gì? Dạ, mì à? Trước đây mình trồng mấy năm rồi họ nhổ? 3 năm về trước mình trồng điều, giờ họ, mình trồng rồi họ nhổ, trồng họ nhổ, đến nay mình không trồng nữa. Này không trồng nữa. Ừ. Pla kơyâo lâu năm lĕ ñu bụi, pla pơplôm ñu mă bụi ôh. À, mua giống à? Thế ở xung quanh đó có thấy người ta trồng nhiều không? Người dân, người Kinh á? Trồng nhiều. Họ trồng cái gì? Trồng điều. Trồng điều to rồi. Tức là ý chị nói là có thể họ có tiền, hoặc là anh em bà con với cán bộ, ta khẳng định cái vấn đề đó, đúng không? À, cái này là chính quyền tỉnh Đắk Lắk. Tôi đề nghị chính quyền Đắk Lắk phải có một cái động thái quyết liệt. Bởi vì cái sự việc mà phá hoại cây trồng rồi nhổ cây của người dân ở trong khu vực Ea Kiết là tái diễn đi, tái diễn lại rất nhiều lần. Mà thủ phạm chủ yếu là người của công ty Buôn Gia Văm. Xí nghiệp Buôn Gia Văm, công ty Buôn Gia Văm hả? Thì khi hồi, anh hỏi thêm một chút, cái hồi mà em họ nhổ của em thì có ai vào, em có biết ai nhổ không? Không thấy. Nhưng mà khi mà mình trồng thì có ai vào ngăn chặn không? Không. Nhớ vào họ nhổ vậy. À.